Przed wiele latami knieżachu między Łużyckimi horami a Botuskimi lesami kralojo nad swoim krajem. Hižo wiele by ród krala Miliducha widział, ale zo wszyscy samo jeszcze za blidom spia, to so skoro wirić nie da. A mi chce so jabłka z jabłczyny na zachodzie. Ili nie są so zaso ze štoma zmienili cyle potanie. Moče zabali jabłczynę do luteje mle. Zawołaj wojaku! Tam rycz! Tu z was se zváží a zaleze dyle. Niech brat Raczodeka wostanie. Tak możemy si każdy swoją holcu wypytać. Jujo, Jano, pomacz mi, gdzie wostanie powias. Dzi swotniki, a praj zajmu rod a kralestwo odkazam. Jeli zotowi jeszcze trzeci pierścień. Na nim niech świecia słonczko, miesaczk a wjezdy. Nie jestem uszykny dość, zobych taki pierścień zhotowić mu.